शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी। विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम शांति शांति शांति। So I welcome everyone for this wonderful sutras given by Patanjali Maharshi to us. So today we will have a brief discussion, the background of Patanjali Yoga Sutras. We will not start the sutra, but we will try to understand who is Patanjali, what is yoga, and what is sutra. Om. 皆さんこんばんは。今日からパタンジャリヨガスートラの中身に入っていきます。どうぞよろしくお願いいたします。パタンジャリマハリシがこのスートラの形にまとめてくださった素晴らしい英知をこうやって皆さんと共有できる機会に恵まれて本当に幸運に思っています。で今日はですね、早速スートラ一つ目とはいかずに、ちょっとヨーガスートラ自体の背景を理解する、そんな会にしていきたいと思います。ここではですね、3つのことを主に勉強していきます。パタンジャリマハリシとは一体どんな人物なのか。それから、ヨーガスートラですから、ヨーガってそもそも何なのか。スートラですから、じゃあスートラって何なのか。この基本的なところをまず押さえた上で、そこからスートラの中身に入っていきたいと思いますので、今日はイントロダクションです。So, Patanjali Yoga Sutras is a topic. So, within the topic, if you observe, there are 3 words are there. What are these 3 words? One is Patanjali, other one is yoga, the third one is sutras. So Patanjali Yoga Sutras. So let us discuss who is this Patanjali. So now I am going to tell some mythological story. Whenever I say mythological story, means it is a story. Don't to dig too much into that. What is this? What is that? It is a story. That's how in India or in our Asian countries, we had many stories. Japan, Nihonga is also part of the Asian countries. So we are having so many stories. Like this is one of the story. So what happened in the Vishnu Loka in Vaikunta? Vishnu, the Lord Vishnu, one who is all the time is lying down nicely, and Mother Lakshmi, the consort of the Vishnu, will be giving a nice massage, the foot massage to the Lord Vishnu, and there will be a serpent. On the serpent, Vishnu is sleeping. You know, Vishnu's bed is a serpent, not like any other brand. His brand is a serpent brand. He is nicely lying down, and this serpent is opening all its wood, not only one wood, is having so many. And it gives like an umbrella to the Vishnu, nicely shade. That is a scene in the Vaikunta, on the Vishnu Loka. At that particular time, is every day is a common. Some people will come and discuss with Vishnu and goes, but Vishnu will be nicely lying down and doing all these transactions. If you want to see this Vishnu's depiction, you can Google Ananta Padmanabha Swami temple's picture in Trivandrum. The big temple is the Ananta Padmanabha Swami temple. So similar depiction is given in that temple. Okay, this is extra information. And many people are coming and discussing with the Vishnu, and many things are going on. One day, this Adisheshu means the serpent. Adi means the first one. The first one means, don't take literally number one, like in our countries. If I give you the example, India, we are having the Indian president, prime minister, and president. This president is called first citizen of the country. So too in every country,
whoever is the president, that president is called the first citizen. So Adi, in that way we have to understand. So this snake, this Adi Shesha, expressed its desire, I want to study the Vedas. You are discussing about the Vedas, even I also want to know what is this Vedas. I want to study the Vedas. So then what happened next? We will see after translation. Oh. さん、このパタンジャリヨーガスートラですけれども、ヨーガスートラと呼ばれたり、パタンジャリマハリシのヨーガスートラと呼ばれたりしますよね。なので、さっきもお伝えしたように、パタンジャリヨーガスートラ、3つのキーワードが入っています。一つずつその背景を見ながら理解をしていきましょう。パタンジャリから始めていきましょう。皆さん、パタンジャリについてどのくらいご存知ですか？ここにですね、パタンジャリがどんな風にして生まれたのかを語っている神話があります。で、いくつかこういうのってあります。で、神話って言ったときに、その歴史的根拠をたどろうとしてもなかなか最終的には見つけられなかったりしますよね。いろんなお話があって、そこからいろんな教訓を学ぶことができたりする。そんな形で神話っていうのはたくさん存在していたりします。なので、その一つだと思って聞いておいてくださいね。お話です。ある日ですね、ビシュヌ廊下、ビシュヌが住んでいるビシュヌのその世界ですね、バイクンタムって言いますが、そこでいつもの通りにビシュヌ神ですね、維持神のビシュヌはゆっくりくつろいでいました。でビシュヌはいつもこうだいたい涅槃みたいに横になってますよね、でーって横になっていて、蛇のベッドに寝そべっています。生きてる蛇です。でその蛇の上に寝そべってゆっくりしてるときに足元で奥さんのラクシュミーがフットマッサージをこう海外しくしているっていうその絵自体は皆さんよく見かけるんじゃないかなというふうに思います。で今ですねこの絵が皆さん浮かんだと思いますけれども、これはトリバンドラム、インドの南のケララ州にあるトリバンドラムという州都にアナンタ・パドマナーバスワミという名前のお寺があるみたいなんですね。で私たちここにいる人結構トリバンドラム行く機会に恵まれている人も多いと思いますから、行った時にはぜひ、これですね。で、まさにそのお寺にもこんないつものこのビシュヌの午後みたいな、そんな彫刻とかがたくさんしてあります。で今、この蛇見えますけど、頭がいっぱいありますよね。で、この蛇がたくさんわーっと首が枝分かれして、ビシュヌにこう直接日差しが当たらないように、日傘の代わりなんていうのもしてくれていますし、この寝そべっているプールマットみたいなやつ、浮き輪みたいなのはこれ蛇のお腹ですね。Thank you, Srinvasti. Nice to see the picture. Beautiful. いいですね。で、こんな一日をビシュヌが過ごしています。で、お客さんとかが来て、ビシュヌとか言って相談をして、じゃあね、とか言って帰っていく、いつもの日常ですね。で、そんなある日ですね、この蛇がビシュヌに言います。みんなベーダを勉強してる。自分だってベーダ勉強したいっていうふうに言うわけですね。で、この蛇には名前がついています。有名な蛇です。アーディシェーシュと言います。アーディシェーシャ。シャですね。アーディシェーシャです。で、アーディっていうのは、第一のという意味ですね。初めのという意味です。で、初めのっていうのは本当にこの蛇が、蛇の子孫だから、子孫じゃない、何ですか？蛇の生みの親だから、生みの親？一番元の蛇だからっていうわけではないですね。そういうわけではなくって、例えば私たちも、国を見たときにインドとか日本とかもそうですけど、首相がいる国、総理大臣がいる国っていうのは、この総理大臣を指して第一の市民だっていうふうに呼んだりします。ファーストシチズンっていうふうに呼んだりします。大統領とかもそんなふうに呼ばれますね。なので、そういった意味で、その蛇の中のリーダーみたいな、その偉大なる存在みたいな意味合いで、アーディ、第一のというのが言葉が使われています。でそんなアーディシェーシャというのがこの蛇の名前ですね。が、ビシュヌ神に直訴します。ベーダを勉強したいんです。と。この願いは聞き届けられるんでしょうか。So now Vishnu said, okay, sure, I will send you on the earth. So there you can study. Because only the human beings are studying the Vedas. So I will send you on the earth. There you can study nicely. Adishesha felt so happy. Wow, I am going to
on the earth to study the Vedas. Wonderful. This is a story happening on the Vaikunta. Vaikunta means the place of Vishnu is called Vaikunta. Like India, like Nihonga, like that, Vaikunta is a place. And on the earth, there is a one mother. When I say mother, means there is a one couple. They don't have the children. And this mother every day doing the prayers to have the children. In olden days, people will not have the washrooms and bathrooms and toilets in the home. That is not a part of the house. So what they used to do, every morning, early morning, they used to get up, they used to go far away into the fields, and there they used to do the toilets and washrooms, and then they used to go to the river. There they used to take the bath, and they used to go back to the home. Most of the people in the villages, wherever there is a river, people prefer to take the bath in the river every day. In olden days, not modern times, in olden days. And while taking the bath and after taking the bath, there is a particular ritual is there in the Indian culture. The ritual is they do some offering to the Surya Bhagavan, the sun god. So they will take some water and offer to the sun god with some prayers. This is called Anjali. Offering to the Ishvara is called Anjali. If you offer the flower is called Pushpa. If you offer the flowers, is called Pushpanjali. If you do the Namaskara, offering the Namaskaram, it is called Namasumanjali. Like that, different names are given, adjectives. And this lady, every day after taking the bath, takes some river water and looking at the sun god, offering the prayers, then she pours the water like this in the water itself, symbolically offering to the sun god. It is a common. People generally chant the Gayatri mantra and Aditya Hrudayam. There are so many stotras are there. So this mother every day offering the water and praying the Lord, oh Lord, please bless me with a child. I want to become a mother. So please bless me. That's what she is doing here on the earth. Om. で、このバイクンタン、ビシュヌが住んでる世界ですね。こことは違う、地上とは違うビシュヌの天上の世界ですけれども、そこでこの蛇のアーディシェーシャがビシュヌに今、私もベーダを勉強したいんですと直訴したところで話が終わっていましたね。で、それを受けてビシュヌはですね、寛大ですから、もちろんだよと、自分のベッドがなくなるのにですね、勉強しに行っちゃったら。でも、もちろんだよと、いいよと。で、ベーダはどこで勉強されているかっていうと、地上で人間が勉強してますから、じゃあ君を地上に、地球に送り込んであげるよというふうに、快く、OK を出します。で、その頃ですね、このアーディシェーシャが行くことになる地上では地球では何が起きていたかというと、一人の女性が子供を授かりますようにというふうに毎日お祈りを捧げていました。一人の女性が子供を欲しいと祈るときというのは、つまり彼女にはもうすでに夫がいて、子供を家族が待ち望んでいるっていうような、そんな状況ですね。で、昔ですね、今じゃないですよ。昔、今も田舎とかではあるかもしれませんが、インドではトイレは家の中にありませんでした。家の外にありました。なので、だいたい朝起きたら、皆さん家から離れて、近くの空き地に行ってトイレを済ませて、で近くの川まで行って、そこで入浴をして、いわゆる沐浴とか呼ばれるあれですね、あれをして帰ってくる。みたいなのが、朝のこの身支度ルーティーンだったんですね。で、その時その地球ではこの子供が欲しいお母さんですね、お母さんになりたいこの女性は、毎日みんなと一緒にこの川にルーティンとして行っていました。で、川に行くとですね、この後みんな一つ儀式を行います。簡単な儀式というか、毎日行う毎日の儀式で、スーリア・バガバーン、太陽神に祈りを捧げる、そんな儀式を、区議を行います。で、祈りとともに手に水をすくって、先生が今私を見ていただくと分かるように、両手を合わせて、この合わせた手のひらに川の水をすくって、これを太陽神に祈りとともに捧げるという、そんなお祈りをするわけですね。で、大体その時には、
アーディティア・ブルタヤンとか、太陽神に捧げるガヤトリマントラとか、お祈りを唱えながら儀式を行います。というのを毎日やっていました。で、子供を授かりますようにっていうふうにお祈りしていたんですね。で、この、両手を合わせて、今はこう水をすくって神様に捧げていますけれども、両手を合わせる、何かしらの形で両手を合わせる時っていうのは、祈りにその両手を使う時ですね。で、この手の形、両手を合わせた手の形を持って、アンジャリというふうに呼びます。私の名前と同じです。アンジャリですね。で、イーシュワラへの捧げ物、供え物を形を問わず、アンジャリというふうに呼びますし、その象徴的な手の形がこの両手を合わせた形です。で、例えば、イーシュワラにお花を捧げるときには、お花ってサンスクリット語でプシュパって言いますから、プシュパを捧げますが、アンジャリとして、供物として捧げるときには、そのお花はプシュパアンジャリというふうに呼ばれたりしますし、ナマスカーラ、この礼拝を供物として捧げるときには、こんな感じですね。今先生が画面に共有してくださいましたが、朝から日の出の時間に、川に行って、ちょうど太陽神にお祈りをするわけですね。That's a beautiful photo. で、今お水を手に取って太陽神に捧げています。で、なので、ナマスカーラを捧げるときには、ナマスマアンジャリっていうふうにおっしゃってましたね。いろいろそのアンジャリっていう、供物っていう言葉は、捧げるいろんなものとひっついて、それがイーシュワラのへの供物でありますよっていうことを表す形容詞的な役割っていうのをすることもあります。っていうのでちょっと話がそれましたけれども、この女性がその時ちょうど地球で子供を授かりますようにと、毎日熱心に、アンジャリをしていたわけですね。The picture what you have seen, of course, this is a modern picture. Still, people will do when they are going to the pilgrimages, like a tour. That time only people are offering till today in India pilgrimages, and but that time they will have some small vessel, so they will take. They will do. That's what the picture is. But in olden days, no vessel, only with the hands they used to take. Okay. Anyway, so here this mother is offering the Anjali every day, and one day, as usual, this mother went to the river, took the bath, and started doing the prayers, took the water, and started offering to the sun god. At the same time, Lord Vishnu told the Adishesha, "Hey, my dear Adishesha, are you ready?" Adishesha said, "I am ever ready. Then I am sending you on the earth, so there you can go and study." But he cannot send him just like a snake. If he sends a snake, people will get scared and run away. So hence, he made the Adishesha into a small, tiny baby. Small baby, like a small doll, tiny baby, maybe 1 inch or 2 inch baby. This much. And he dropped from the Vaikunta. And it is coming. And this mother, when she is offering the Anjali, offering the prayers, that particular time, this small tiny baby fallen into the hands. And this falling is called Pat in the Sanskrit. Sanskrit, there is a dhatu, Pat. Pat means to fall. And here this mother is offering, this offering is called Anjali. So while offering the Anjali, this tiny baby fallen into the hands, hence the name came to this Rishi, this tiny baby, as a Patanjali, fallen into the Anjali while offering. So hence called Patanjali. It is one of the story. And once when this baby fallen into the hand, it is not going to grow like a 2 years, 3 years kindergarten, because they are the devatas, they are in the special powers. The moment it is fallen in the hand, and mother felt so happy, just like that fraction of seconds, like in our movies, baby becomes so big, it is going on like a graphics. Then baby says, "Thank you, mother. You are my mother because I have fallen in your hand. You please bless me. I came here on the earth to study the Vedas. So because I am accepting you as my mother and you are accepting me as your son,
So because Ishvara has blessed you, because you don't have the children, Ishvara has sent me as your son. So now please give me the permission. I want to go and study the Vedas. Mother felt so happy because child want to study the Vedas and he came from the sky directly. So mother said, okay, you please go ahead, study the Vedas. Next, from there, this is Patanjali went to study the Vedas. Om. Remember how the name came Patanjali. One of the story, okay? This is one of the story. Om. 今ですね、ビシュヌローカではアディシェイシャが地上に行くのを心待ちにしていますね。で、地球ではこのお母さんが毎日アンジャリをしながら子供を授かりますようにと祈っています。で、そんなお母さんをこのビシュヌが見つけますね。おーと、ここになんかちょうど良さそうな人がいるじゃないかっていうふうに発見しますね。子供は突然子供としてポンと地球に生まれてこれませんからね、お母さんが必要ですよね。なのでお母さんを探していたんですと、おーっといいですね、と言ってこう上から二人で見てるわけですね。で、お母さんがこのアンジャリをしているタイミングを狙って、ビシュヌがアーディシェイシャに聞きますと、準備はいいかと。そうするとアーディシェイシャはもういつでも準備はできていますと、もう震えながらも返事をするような感じですね。いつでも行きますと。で、よし行けと言ってこのアンジャリをした瞬間に、ビシュヌがこのアーディシェイシャをひょいっと空から投げるわけですね。一応この象徴的な意味でビシュヌローカは地球の上にあるようなイメージですから、私たちが登っていく世界ですから、上から落とすんですよ。ビシュヌは地球に何かを落とすときに。でも、パタンジャリをしている、このアンジャリをしている手の中に、突然蛇が落ちてきたらお母さんびっくりして、気絶してしまいますので、それはまずいっていう話になって、落とすんだけど、ちっちゃい人間の男の子の形にして落とします。首が100個もあるような蛇じゃなくて、本当に1インチなので2、3センチぐらいの男の子、胎児ぐらいのサイズにして、ベッドバイクンタンから落とすわけですね。ゆーっとどのくらいの時間かかるんでしょうね。落ちていって、お母さんがアンジャリをしている、お母さんになるこの女性がアンジャリをしているその手の中にポチッと、ピタッと、アーディシェイシャ、無事に着地します。神様ですからね、落としたのがちゃんと着地するようになっています。墜落とかしません。で、無事にお母さんの手の中に落ちたこのアーディシエーシャですけど、普通だったらここからもうこの3センチ級から人が育つのってすごい大変ですよね。何年もかかりますけど、それは神様の計らいですから、手に落ちてお母さんが、喜んだ瞬間に、アーディシェイシャ、急に成長します。ダダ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 ッとこう、駒回しみたいに成長して、もうスクッと立って、お母さんみたいに喋り始めます。で、お母さんと、ずっと、地上に来て、勉強をしたかったと。で、あなたがいたから、私は地上に降りてくることができたし、あなたは私のお母さんですと。なので、私のことを子供として受け入れてくださいっていうふうに言うわけですね。で、お母さんも嬉しいわけですね。空から子供が降ってくるなんて神様の計らい以外にないですから、すでに嬉しいわけです。でもお母さんと。で、私がここに来たのは目的があって来たんですと。ベーダを勉強するために来たので、どうか私に勉強しに行かせてくださいと。来た瞬間にちょっと言っちゃいますけど、認めてくださいと、許可くださいっていうふうにお願いするわけですね。で、お母さんは神様からの贈り物であるこの息子を大変喜んで、しかもベーダを勉強したい、そんな英知に惹かれている息子を大変嬉しく自慢に思って、どうぞどうぞと好きなだけ勉強してきなさいというふうに快く送り出します。感動的。で、このですね、ビシュヌローカからピッとビシュヌが落としましたよね。で、サンスクリット語では動詞の語根、元になる形があって、その落とす、落ちるという元の形がパットって言います。PAT と書きますね。パット。で、パッとされたアーディシェイシャがどこに落ちたかというと、アンジャリの中に落ちています。手のひらの中に落ちたわけですね。なので、パタンジャリとこの男の子は呼ばれるようになりましたよ。というのが、パタンジャリの名前の由来のお話の一つです。他にもいくつか有名なのはありますね。でもシュリニバース先生はよくこの話をしてくださいますし、私も自分の名前が出てくるのでこの話好きです。で、そんなこんなでパタンジャリが誕生するわけですね。で、この後パタンジャリはまさに勉強するために生まれてきた、そんな存在ですし、もともとはアーディシェイシャという神様ですから、このヘビの神としてのこの現れですね。なので、神の蛇としての現れですから、ものすごい勢いで勉強を進めていきます。そして私たちにその成果の一つとして、このパタンジャリヨーガスートラというものを残してくれたと
というわけです。Now, our Patanjali Maharshi went and studied the Vedas. Then Patanjali Maharshi thought, let me contribute something to the humanity. Because this studying the Vedas will take so much time. And in the modern times, as he is a visionary, he can see what is going to happen in the future. When the 21st century comes, or when the 20th century comes, people will not have the much time to study the Vedas because they will be busy with enjoying with their sense pleasures. But there will be some people like you all and me, we want to enjoy our life at the same time we want to study, correct? So Patanjali thought at least those who are totally dedicated their life, they will go to the Himalayas and they will study. And the people who are interested only in the enjoying their life with the senses, they will be enjoying only, they will not listen to us. But there are people who want to enjoy this at the same time, they want to study the things and they cannot study everything. So let me give some knowledge to them. So from the Vedas, he compiled and he is chosen a specific topic. What is the topic Patanjali Maharshi chosen? Mind management, because mind is very, very important instrument for us. Either we are happy or unhappy because of our mind, likes and dislikes because of our mind, so many things. Then Patanjali Maharshi thought these people will be getting more tense and stressed. They don't know how to use their mind. So let me give something for them to train their mind, to help their mind to be active. So he chosen the topic of yoga from the Vedas. He compiled the sutras. Then he given to us for our mind management, for the health of our mind. So that's how Yoga Sutras came into the picture. This is a story. Om. で、ですね、今、パタンジャリが地上に降りてきて、ベーダを勉強しに行って、というところから私が話をすっ飛ばして、そしてパタンジャリヨーガスートラを私たちに授けてくれましたと言いましたけど、ベーダを勉強しに行って、パタンジャリヨーガスートラがどうやってできたんでしょうかっていうところの、そのところの話を先生が今お話ししてくださいましたね。で、パタンジャリはこうやってベーダを勉強します。ただ、ベーダを勉強するのって、そのベーダを勉強するための準備の学習も非常にたくさんありますし、ベーダもたくさん学ぶことがありますね。なので、私たち一般の人間が勉強しようと思うと非常に時間がかかって大変な学びっていうのは皆さんも少し勉強を始めた方っていうのは感じられているんじゃないかなというふうに思います。で、特に21世紀に生きる私たちをその時にパタンジャリは見通していたのかもしれませんね。元は神様ですからそういう先を見通す目を持っていて、あと2000年もしたらきっと人類はこの五感の楽しみにかまけて、なんか五感の楽しみも手放したくないけど、でも真実も少し気になっていて勉強もしたいみたいな人が結構増えてくるのかもしれないなって、そんな時に神様の力を持ってはおらず、しかしながら誠意を持って勉強したいと思ってる人類を何とか助ける術はないかっていうふうに考えたのかもしれませんね。で、たくさんベーダをしっかり勉強した中から、パタンジャリマハリシはじゃあきっとその五感の楽しみの中に埋もれて生きているっていうことは、外側に幸せを探してしまっている状態にあって、それはたくさんの苦しみをもたらしてしまう状態なので、きっとみんなストレスを感じて、大いに悩んで、不安を抱えて、いろんな葛藤を抱えて苦しんでいるだろう。そこで鍵になるのは、自分のマインドをいかに制御できるか、その力が鍵になってくると。で、ということで、ベーダのものすごく多岐にわたるというか、一つしかない知識ですけれども、たくさんのことを教えてくれるその知識から、マインドというトピックをピックアップして、そのマインドをいかに制御することができるか。現代的な言葉で言うならば、マインドマネジメントとかいう言葉をよく聞きますよね。で、そうすることができるのかっていう知識をぐっとこのベーダの中から抽出して、それを一つのスートラという形に、一つのというか、スートラという形式のものにまとめて、ヨーガスートラを編纂したというような
ことだったのかもしれませんね。でも、今の私たちを思って作ってくれたかわかんないですけれども、そのベーダの知識に、このスートラの知識っていうものは根拠を持っています。よくこのベーダとかヨーガとか言ったときに、別のものなのかな、全然違う源があるのかなとか思ってしまうこともありますけれども、すべてはベーダからやってきていて、その知識のこの側面、一つの側面を切り取って形にまとめた。で、そういったものがヨーガスートラになります。そういったものがたくさん存在していますね。そのうちの一つです。知識の根拠はベーダにあります。というわけで、パタンジャリ・マハリシのヨーガスートラというものが今私たちの手元にあるわけです。And not only the Yoga Sutras, in our Indian culture, there is a name called Patanjali. We don't know is the same Patanjali Maharshi or different Patanjali Maharshi. In Ayurveda also, the Patanjali Maharshi contributed something. For the health of the body, also Patanjali Maharshi contributed. And for the speech, Panini Maharshi written the Samskrita Vyakarana Sutras, but it is very difficult to understand those sutras. And on those sutras, a beautiful commentary is written by the Patanjali Maharshi. That commentary is called Mahabhashya in Sanskrit. Shankaracharya's commentary is called just Bhashya, but Patanjali Maharshi commentary is called Mahabhashya, great commentary. And the great Mahatmas also says Shankaracharya followed the style of Patanjali Maharshi while writing the commentary. So in this way, Patanjali Maharshi contributed for the health of the mind. Patanjali Maharshi contributed for the health of the body, and Patanjali Maharshi contributed for the health of our speech. What do you mean by health of our speech? Health of our speech means our relations depends on how we speak with the people. So we should be able to speak very sweetly, nicely, without any wrong pronunciation. So all these things are very, very important. Communication skills, in another way, in a simple way, it is a communication skills. If you look at the so-called multinational companies, they will have so big department called PR, personal relations. What they do? Personal relations, communicating with the people, maintaining the relations. So that is contributed by Patanjali Maharshi while writing the commentary on Samskrita Vyakarana Sutras. So hence, there is a beautiful prayer where we are going to chant at the end of the class every session. So after the translation, I will tell what is that prayer. Om. そうですね。今、パタンジャリ・マハリシはこのようにして私たちにヨーガスートラを残してくれたというふうにお話をしましたが、同じパタンジャリなのか、違うパタンジャリなのかは判明していませんが、インドにはですね、パタンジャリという名前のついた人が書いたいくつかの有名な書物があります。知識を伝えてくれるような書物がありますね。そのうちの一つがアイルベーダについての書物が一つ存在します。このパタンジャリどうなんでしょうかね、一緒の人なんでしょうか、違う人なんでしょうか。で、アイルベーダーの書物ですから、つまり何を助けてくれるかというと、私たちの身体をいかに整えるか、不浄なものを取り除いて身体の状態を整えるかということについて書いた書物が一つ、パタンジャリという名前の著者のもとに存在します。で、他にも文法書、パーニニ・マハリシが文法のビアーカラナスートラというその有名な文法書を書いていますが、これ非常に理解が困難とされるものなんですね。で、ただ一般人が読んでも全然わかんないので、そのスートラが何なのかっていうのを解説してくれる注釈書が存在します。で、有名なのはシャンカラのバーシャというふうに呼ばれますね。注釈書とか解説書とか。で、そのシャンカラチャーリアが書いたものはバーシャというふうに呼ばれるんですけれども、パタンジャリという名前がついた人、同じ人か違う人かわかりませんが、一つ、このシャンカラチャーリアよりも先にバーシャ
注釈書を書いていて、それはマハーバーシャと呼ばれています。マハーバーシャ、マハー、偉大なるバーシャですね。で、このパタンジャリという名前のついた人が書いたマハーバーシャの書きぶりに倣ってシャンカラチャーリアは自分のバーシャを書いたというふうに言われています。と言われるくらいすごく偉大なバーシャを書き残しているんですね。なので、今見てみると、パタンジャリという名前がついた人が同じ人か違う人かはわかりませんけれども、3つの分野に貢献しているということが、今日まで確認されていますね。で、1つは、ヨーガです。ヨーガは何をしてくれるかというと、さっきお話をしたように、私たちのマインドをいかに制御していくか、マインドマネジメントの方法について説いたのが、まず1つ、このヨーガスートラになりますね。なので、私たちのマインドをいかに健康に保つことができるか、その手引きがヨーガスートラです。で、今挙げたこのアイルベーダーですね。これは私たちの体、身体をいかに健康に保つかということを説いてくれています。で、3つ目、この文法書の注釈書ですけど、これは私たちの言葉、発言をいかに健康に保つかということに貢献してくれているわけですね。で、3つ目のこの私たちの言葉の健康ですけど、一体どういう意味かというと、健全な発言という感じですかね。どういう時に私たちは発言をするかというと、社会の中で人と関わって生きていくときに言葉を発する必要があるわけですね。なので、健康的な発言とは一体何か、健全な発言とは何かというと、他人と調和をしながら社会の中で生きていくために、いかにどう発言すべきかというところ、そこを考える必要があるわけです。人を傷つけない、人を幸せにするような言葉を発する、人を励ますようなそんな言葉を発する。で、正しい発音であと発声しないと誤解も生まれてしまいますから、そういったことにもきちっと気を配る。今で言うところのコミュニケーションスキルを全般的にカバーしているのが、この言葉の健康の部分ですね。で、会社とかでも考えてみると、PR 部門とかがありますよね。パーソナルリレーションズとか言って、この広報の仕事、いかに周りの人と、周りの会社と、周りのコミュニティと、周りの人たちと関係をよく生きていくかっていう時に何を発信するか、自分から何を発信するか、どんな言葉を使って発言していくかっていうのは非常に重要になってきます。なので、私たちのその体とマインドと言葉を健康に保つ方法というのを、このパタンジャリ・マハリシは同じ人か分かりませんけどね、パタンジャリは私たちに指南をしてくれているというわけですね。ものすごく大きな貢献ですよね。体と言葉とマインドの健康が保てればもう私たちすごい健康じゃないですか。これ以上の健康ってどこにあるんだろうっていう感じもしますけれど、そんな3つの分野に貢献をした素晴らしい功績を残したパタンジャリ・マハリシに捧げるお祈りというのが存在しています。で、このお祈りですけれども、すでにチャットの中でシェアをしていますが、クラスの終わりに私たち唱えていくことになります。今から先生がそのお祈りについて案内してくださいますので、ちょっと聞いてみましょう。A beautiful prayer. The prayer goes in this way. Yogena chittasya padena vacham malam sharirasya cha vaidyakena yopakarotam pravaram muninam patanjalim pranjaliranatosmi. Just now, I shared this prayer link in our Zoom platform in the Zoom group. This prayer was pasted along with the Patanjali's picture in our YouTube channel under community tab. The link is shared below. So after the class, you can just click that link. It will take you to that prayer, and you can also have that photograph. That photograph is from our Shivananda Ashram, Chennai Center. In a Chennai Center, they established a nice Patanjali statue. So when I was there, I took that picture. So you can have that picture, and this is a prayer also after the class. Okay. Now I will explain the meaning of the prayer. Even though I discussed everything about the background, but simply I will give the meaning of the prayer also. Yogena means through the yoga, by yoga. Chittasya. Chitta means the mind stuff. So Patanjali Maharshi helping us through yoga to purify our chitta, our mind.
our emotions, our psychological things. And padena vacham, padena, through the grammar, vacham, our language, irrespective of either whether I'm speaking English, Telugu, or Nihonga, any language. But this grammar helps us to develop the communication skills. That is the idea we have to take. So, padena vacham, through the grammar, helping us to improve our language skills. Then, malam sharirasya, impurities from the body through the Ayurveda. So, cha vaidyakena, through the medicine of the Ayurveda, Patanjali Maharshi helping us to remove the impurities. Malam means impurities or illness from the body, sharirasya, of the body. So, yaha means that person, the who. Apakarot means handed over. One who is given to us. What is given? Yoga to purify the mind, Ayurveda to purify the body, the grammar to purify our speech. So for that Pravaram Muninam, for that great Muni, the great sage, the great wise person, who is that? Patanjalim, the Patanjali Maharshi. Pranjalirana Tosmi. I worship with my folded hands. I do my salutations with my folded hands to that great Patanjali Maharshi. So this is our humble gratitude to express the Patanjali Maharshi, to invoke the blessings of the Patanjali Maharshi, to successfully complete our Patanjali Yoga Sutras, as well as keeping our body, mind, and speech in a good and healthy and harmony way. We are seeking the blessings of Patanjali Maharshi with this prayer. So this prayer we will be chanting in every class at the end of the session. Om. そうですね。パタンジャリマハリシに捧げるお祈りですけれども、すでにクラスのズームチャットの中でシェアしていますが、今ですね、皆さん後でご確認いただきたいんですけど、ズームチャット、グループチャットの中に先生が YouTube のリンクを投稿してくださっています。で、先生のこれコミュニティページからですかね、YouTube のコミュニティページからで、このお祈りの動画が皆さんにシェアされていますので、どうぞ、今夜ではなくても、いつか時間があるときに見てみてください。で、その中にですね、写真が出てきます。先生の写真も出てるんじゃないかなと思いますけれども、シバナンダヨーガのチェンナイセンターにパタンジャリマハリシのすごく素敵なこの銅像が立っています。皆さんにお配りしているシートの写真ですね。で、これ実は切り取っちゃったんですけど、左側に先生が写ってるんです。このパタンジャリマハリシにお祈りしてる先生が写っちゃって、綺麗に手を合わせてるから残しとけばよかったのに、私ピシッとか切っちゃったんですね。で、その多分全体像が写ってるのがあると思うので、ぜひ見てみてください。で、このお祈りの意味を確認していきましょう。で、パタンジャリマハリシ3つの分野で私たちに非常に大きな貢献をしてくださっているというふうに言いましたが、その貢献3つを称える、そんなお祈りになっています。で、お手元にお祈りシートある方見てみてくださいね。ヨーゲーナチッタシャパレーナバーチャン。ヨーゲーナはヨーガによって何をしてくれるか。チッタシャはマインドのっていう意味ですね。マインドの汚れを取り除いてくれるわけですけど、マインドのものを。で、パデーナは文法によって、バーチャン、言葉の何かをしてくれるわけですね。汚れを取り除いてくれます。で、その言葉のといったときに、言語がサンスクリット語だろうが、英語だろうが、日本語だろうが関係ないわけですね。私たちが他人とコミュニケーションを取る、その時に使う言葉のという意味ですね。で、その次、マランっていうのは汚れとか不純という意味ですね。で、どこにある不純かというと、シャリーラッシャ、身体にあるマラン、汚れですね。で、チャっていうのは、そしての意味です。で、これは今、ヨーガによってマインドの文法によって言葉の、そして、バイディア系なアイルベーダーの薬によって、シャリーラッシャ、体のマランを、不浄を、という時のこれとこれとこれをつなぐ時のこれとのとですね。
をどうしてくれたんでしょうか。2行目ですね。ヨーパーカロタムとありますが、ここはヤハ、アパーカロタムですね。ヤハっていうのは何々をしてくれるもの、何々をしてくれる人、何々をする人、何々というもの、ごめんなさい、何々というものですね。で、アパーカロッタムっていうのは取り除いた。なので、ヨーガによってマインドの文法によって言葉のアイルベーダーによって体の不浄を取り除いたものが誰なのかというと、その次ですね。プラバラン、ムニーナン。プラバラン、最高のものなわけです。どんな中で最高のものなのかというと、ムニーナン。聖人たちの中において最高のものというわけですね。で、それは誰なのかが次です。パタンジャリン。パタンジャリですね。で、そんなパタンジャリに私たちは一体何をするのでしょうか。で、プランジャリラーナトースミとあります。最後は、この、何でしょう。アスミっていう言葉が隠れていますね。チョンって名前を忘れちゃったこの鍵括弧の代わりのチョンですね。あそこにはアスミです。で、私は行いますと。で、プランジャリヒで、手を合わせて、両手を合わせて、ラーナタハ、礼拝をアスミ行います。というわけで、ヨーガによってマインドの中の不浄を、文法研究によって言葉の中の不浄を、そしてアイルベーダによって体の中の不浄を取り除いてくださった聖人の中で最も優れた尊敬されるべきパタンジャリマハリシュに私は両手を合わせて敬意を表します。というのがこのお祈りです。なので、これをクラスの終わりに唱えるということは、クラスを受けることによって私たちのこのマインドが一つ浄化された時にこれ唱えますからね。取り除いてくれた。ありがとうございますっていうふうに唱えるので、皆さんしっかりクラスを受けて、それを1週間の間で実践をして、マインドをどんどんこの美しく浄化させていく。そういうことを実践するときに初めてこのお祈りを捧げる意味っていうのも出てくるのかもしれませんね。ということで、クラスの終わりに唱えていくので、ぜひ先生の YouTube を見ながら、唱える練習などもしてみてください。So the next word comes yoga. Patanjali Yoga Sutras. What is yoga? Yoga, there are so many definitions are given. From Patanjali Yoga Sutras, from the Bhagavad Gita, from the Yoga Vasistha, there are many definitions. But one definition we will see now, and another definition as per Patanjali while studying the sutras, that time we will see. So one of the definition for the yoga is yuj. Yuj is a dhatu from the Sanskrit grammar. From the yuj, the yoga word is derived. So the etymological meaning of yoga is yujyate anena iti yogaha. Yujyate means unite. That which helps us to unite is yoga. Or yoga is also translated into English as a union or yoke. There are so many meanings, but one of the important meaning is translation union or unite. That which helps us to unite. So the question comes, when we say unite or union, there should be minimum two things. Without two things, how you are going to unite within oneself? So union word whenever you use, unite word whenever you use, there should be minimum two things. Otherwise, how there will be union? So the union between Jivatma and Paramatma, individual self with the Supreme Self is taken. So what is a union? What is yoga? Yoga is a union, the union between the individual self with the Supreme Self. That is the etymological meaning definition of yoga. The more we will see while studying the sutras. Om. そうです。今ここですね、パタンジャリマハリシの名前の由来ですとか、このヨーガスートラがどうやってきたかっていうのを勉強しましたので、次はパタンジャリヨーガスートラのヨーガのところに入っていきたいと思います。ヨーガの定義ってたくさんありますよね。ヨーガバシシタとかバカバットギータとかの中で複数説かれていたりしますので、そういった定義は見る機会はまたそれぞれのクラスで見ることにして、ここでは一つ
今日は一つ見ていきたいと思います。で、今日見ていくのは、ニルクタ的な、つまり語源学的な定義になりますね。ヨーガスートラの中で、それ自身もヨーガの定義をしていますから、それはクラスがそのスートラに入ってから勉強していきたいと思います。でまず、この語源学的な定義ですけれども、ヨーガという言葉は一体どこから生まれているか。サンスクリット語の動詞の語根であるところのユッチ。よく聞きますよね。もともとはユッチという言葉から派生していますと。YUG というふうに翻訳では書き落とします。これが、派生をして展開をしてヨーガという言葉ができています。なので、語源学的なヨーガの定義はこんな風に言われます。ユッチャテアネーナイティヨーガハ。ユッチャテアネーナイティヨーガハ。つまり、ヨーガとはつなぐことである。とか、つなぐこと、結合することを助けるのがヨーガである。というふうに理解されます。二つ目の方が理解されますっていう感じで、一つ目の方、このヨーガとはつなぐことであるっていうのが、まさに、はい、そうですね。ヨーガとはそれによってつなぐことであるっていうような、そんな意味、そんなのが、この文字通りの訳になりますね。なのでよく、ヨーガとはつなぐことであるとか、ヨーガとはつなぐことを助けることであるみたいな風な訳がつけられています。ヨーガという言葉ですけれど、英語だとよくユニオンとか、ヨーキングというふうに、この統合ユニオンとか、ヨーキング、つなぐことみたいな訳が当てられますが、つなぐとか統合するとかいうときって、いくつのものが必要ですか？ 2 つ以上のものがないと、それを統合したりとかつなぐってそもそも不可能な話ですよね。なので、2つ以上のものを1つにするというときに、このヨーガという言葉が使われますよね。で、何と何をつなぐのか。これは、ジーワーとマー、つまり、その個としての自己、個別の自己ですね。個別の個としての自己と、パラマートマー、その思考の自己、宇宙的な自己。なんかいろんな言葉で言われますけれども、その二つをつなぐ。それがヨーガである。というふうに定義されます。なので、この語源学的な定義を見たときに、つなぐことがヨーガであるって言ったときに、個としての自己と宇宙的な自己とみたいなことは書いてないですけれども、そこは読み取らないといけません。何と何をつなぐの？そこを理解していきます。これが語源学的なヨーガの定義ですし、一般的に広くヨーガの定義として一番浸透してるんじゃないかなと思われる、よく聞かれるヨーガの定義ですね。でパタンジャリーマハリシのこのヨーガスータラの中でのヨーガの定義というのも今後出てきますので、その時にまたそれは見ていきましょう。We'll conclude today and we'll continue in the next class. Okay. Om Yogena Chittasya Padena Vacham Malam Sharirasya Cha Vaidyakena Yopakarotam Pravaram Muninam Patanjalim Pranjaliranatosmi Om Shanti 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 Harihi Om Tat Sat Om. Thank you. Arigatou gozaimasu.